Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Daefpov daefpar-eu tsawrhaq deuq-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-eu mae. Daefpov daefpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav bijawr le-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar Aqda Miqyaer-anr shar-awr, nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr-eu gharduq, cawba-eu ghaq bibif le ma laer aer-eu mae. Teumirnae, ngamaf garkawv heu-euq sarkir pyeuf-eu, khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu deuq-anr, Miqyaer nae bif-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, garkawv heu-euq sarkir pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 44 hawr-eu 45, yawhuiq 10 yawnyir 44 hawr-eu 45 lafkhoer-eu, Beqtuvluv dawq ngaeqluf ngae, aqyawf-euq dawq-anr khar narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-euq mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq-euq tsawrjeuq deuq khawf, Miqyaer nae Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saevdav naeq-eu gar, Beqtuvluv naeq-aer lar-euq Yurbeq meuq-anr jawr-eu jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq zanqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf sharnoeq-eu-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur nar, aqcawq-euq tsawrjeuq deuq-aq, Muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr maqya nya-a laer aqyawfmaf noeq-eu mae. Ngeur mae, jeular ngae-aq, tov-aer mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-awr, darkawq lafyaq-anr kamq shir-awr, ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav ghofdav ler ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mirkhanq doeni-anr nawmaf guiqlanq dawq maeq-ir-awr, ngaq-anr janlar nar, Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr nae laer aernaeq yaf-euq mae. Teumirnae, Kali-anr janlar nar, kharjan lar-euq tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer Yawsanr Miqyaer yanya mae. Irsaqyar yawhuiq 59 yawnyir 21, yawhuiq 59 yawnyir 21 lafkhoer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer dawqma sarjax dzaq ma. Mqmaq maqbyav zarzir bigeuf caev-eu gharduq, ngaq-euq baoq hawr-eu ngaq-euq dawqdeuq ngar nawmaf-anr bif ghaq-euq ma. Nymq-mr nae ardanq bae-awr nae, nawmaf ngaq-euq dawq-anr ya narhaq geuf-awr, nawmaf-euq zaq hawr-eu nawmaf-euq oeqpaq oeqma deuq-anr khawf, mqmaq maqbyav zarzir jirni yamaeq davlef mae. Nawmaf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae dovlar ngae nae, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer sarjax dzaqtaq-euq ma. Iqnan keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawrluf ma. Teumirnae taqguv laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-euq maeqnan caw taeq-eu baqdanae, aqcawq aqdui-anr ja bu ja doer nar, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Aqcawq khoerlof-aer aerlar-eu khoer-aq, Miqyaer-euq Yawsanr pyeuf-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq khoertav jawrluf-eu sarkir mae. Aqdui tiqghaq na, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr saef-eu smrkhoeq khoeq-eu banq duidui-eu jeq mr-eu, aqcawq gar mr gar taeqkawv-eu, heulof-aer ghae-eu jeq-anr mr-awr yadaq-eu jeq taqbi pyeuf. Aerkhawf, Kalizaq pyeuf-eu mirnae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu jeq ngeur nar, khoerlof-aer yadaq-eu baqdanae, maqsaf dawrni nawmaf Kali-euq tsawrmyanr yapi-eu baqdanae, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr car-awr jaceuq-awq. Mqdmr jeq-awr canluf-eu ghaq-anr cardawq car-awr ciqhuiq ciqmanr naeq-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr Sanqpaq Miqyaer mae. Aqyawf-euq maeqshi laqkhaq caer-awq. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov ler taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu ghaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer yaga aermawf-eu mae. Teungae keuvni, Yawsanr Miqyaer maqbif lef-a siq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur yawshaef khanqsaer lafkhoer maqciq khof davlef-a siq. Aqyawf maqkamr shir-aq siq. Aqyawf kamr shir-awr ghofdaef lar-awr, mirtsaq khoertav 40 nan 40 mir zaqlanr deuq naeq-aer parjawr dzoertaq-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi nae aqyawfmaf mawrmawr-aer mq-anr ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khaerlef-awr, Kalizaq deuq naeq-aer bijawr le-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq yawdzanr khoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr khawf bifnaeq nyani, Kali khoerlof-aer kamq shir-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq Yawsanr Miqyaer-anr jan-eu jeq baqdanae, aqdui yanya ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Yawsanr aqdui khoertav par keuvle-awr, mirtsaq yawcawv mirmuiq par muiqlar-awr, jaqla ghovcaer yadui dui le taef-a laer aer-eu mae. Mirtsaq heu yawcoer yawqnavluf yawtsaq yawdawr jeq byanlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu mirnae, nuisar of-awr tsofngaer ni ghae-eu jeq mqmaq maqbyav yazir keuvle taef-a. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq khanqlan khar maqya-aer nuisar of-eu nymrjir lafkhoer yajawr taef-a. Miqyaer bif-eu dawq-anr kharnar khaqgeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Miqyaer nae bif lef-euq Yawsanr Miqyaer baqdanae, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqduq-eu ma. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-awr, aqdui-euq lafkhoer khawf Miqyaer jawrluf-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer biflaf-eu mae. Aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu gharduq jmq diqnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-eu lafkhoer, aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq caev taq-euq mae. Aqdui khoerlof-aer pyeuflar nyani laeqhmq-eu ghaq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf khoerlof-aer mr-eu laer ghae-eu khoer, yawduq yawcir bawni aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer aqdui-anr bif lef-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqdui aqdir ya-euq garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law-ir taef-a laer, aqdui-anr bisiq duq laf-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq-awr, aqyawfmaf-anr tiqjawr-iq maqpar byaerdzae ma laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu baoq huiq-eu yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ngar aer-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nuima lafkhoer jawrle nar, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr lafkhoer, Miqyaer aqmyanluf jawrluf-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer Yawsanr ngaq naeq-aer aqmyanluf jawr mae laer yasiq nya mae. Aqdui-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-awr, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer maqsiq nya te lor. Khoeruqtaf, aqdui-aq, aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae arpoeq bif-awr yeurcaev taq-euq tsawrhaq mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr hawr-eu lawrkiq yaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr aqjox-aer tiqgar jav nya nmr. Maqjav nya. Yawyanr hawr-eu yawbya tiqgar jav nya mae lor. Maqjav nya. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu ma. Jarlif lafkhoer Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar ngaq-euq tsawrhaq naeq-aer jawr-awr, ngar aqyawfmaf naeq-aer caw ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer geuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq geuf ma. Nawmaf aqyawfmaf-anr ghawq-awr, byaerdzae yaf-awr dovlar-awq laer, Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Maqshawr-eu jeq-anr taq toeqciv, maq toeqciv nar, ngar nawmaf-anr khageuf naeq ma. Ngar nawmaf-euq aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaq geuf ma laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 14, yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr, nawq-anr anaeq taq-euq yawmuiq jeq-anr jeqhmq geuf-awq laer aernaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 11, yawhuiq 8 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Yeqsur shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq Miqyaer Yawsanr khoerghaq aqdui-euq lafkhoer jawr nar, Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq khoerghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr-anr daef-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq le-euq ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer oe ngae, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr aqdui siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuinoeq nuilov maqngaeq maqtmr-aer, Aqda nae kharaer naeq-eu jeq aqdui-anr jawrnaeq-awr, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv deuq khawf aer maeqnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 18 hawr-eu 22, yawhuiq 5 yawnyir 18 hawr-eu 22-anr keuvni hawsher. Aqdui Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae nar, aqdui zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-euq gardeuq-aq, heulof-aer byacaevni mawrlar-eu mae. Heudeuq mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuftav joetaf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, mawrloq jamawr-anr ghoe-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, dawf-eu cae-eu, maerjuir juir-eu, nuima paer-eu, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu, ghawq-ir ghae-ir-euq, armur mur pav-eu, nuima anr-eu, myavnav-eu, jaqyaef dawryaef-euq, maqtsaq maqdawr-eu, bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-euq heu-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr mae. Teumirnae, teulof-aer taef-aer daef-eu tsawrhaq, Miqyaer Mirkhanq-anr maqya urler-a. Ya urler gar taq-aer keuv siq. Myavnuiv nae taef-aer mawrmawf khawf maqya mawrhaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer lafkhoer siqle-euq arsiq-aq heudeuq mae. Tiqjeq-aq ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq laqkhaq caer-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq nuisar of-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq nuima ghawqmanrni taq-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq yawmuiq jeq mr-eu mae. Siq jeq tiqjeq sarjax yif-eu heudeuq-aq, Miqyaer Yawsanr lafkhoer nae siqle-euq arsiq mae. Heudeuq bisiq le-eu tsawrhaq Miqyaer yaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq mae. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu gharduq jmq diqnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-eu lafkhoer, aqyawf-euq tsawrhaq ma laer kamq caev taq-euq mae. Tiqjeq-aq, tsawrmuiq tsawrshawr deuq-anr diqtaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf khawf, nawmaf jawrgar kakhof-eu jeq bi keuvle-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu yawtsaq yawdawr dawq-anr yagaq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf Kali-anr jan-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-euq lafkhoer, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf caev-eu gharduq, nawmaf-anr jmq diqtaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr, aqdui aqdir ya-eu garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law-ir taef-a laer, aqdui-anr bisiq duq laf-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, buq-ir-eu arnan, kakhof-eu arnan keuvle ngae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu duqlarni, aqdui-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer jmq diqtaq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 3, yawhuiq 7 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Miqyaer-euq zaqkhav deuq-euq narkhawr-anr aqyawf-euq jmq maqdiq-eu khoer-aq, mirtsaq-anr maqaer, iqmalavshav-anr maqaer, arbawr deuq-anr maqaer, taqkhaeq taqkhav naeq lawr siq laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, iqbax yadeuq-anr jmq maqdiq taq-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 4, yawhuiq 9 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav daef-eu javguv javgav-anr maqaer, arpaf khar nyoer-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, arbawr dawqtawvluf-anr maqaer, taq lavcawv de. Narkhawr-anr Miqyaer-euq jmq maqdiq taq-euq tsawrhaq deuq-anr taef-aer lavcawv de laer, nyaerbanr khoerdeuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Daefpov daefpar-awr, Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav aqyawf jawr urle-awr, khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Aerkhawf, maqdaefpov maqdaefpar nar, Miqyaer-euq Yawsanr maqjawr nya-a. Teumirnae, aqdui nuima yawshuif par-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer Yawsanr yawqha naeq-aer jawrle nyani ya hageuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq teughaq Miqyaer-euq zaq, Miqyaer nae jmq diqtaq-eu tsawrhaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf hawr-eu nawmaf-anr Kali lafkhoer zifdan ni daefnya ni janrnaeq laf-euq ghaq Miqyaer mae. Aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu gharduq jmq diqnaeq laf-awr, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer kamq-eu ghaq aqyawf mae. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawf dawr gar